Кулӧмдін районын восьтісны спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы мемориальнӧй пӧвъяс, пуктісны найӧс Скӧрӧдумса школа стенмӧ. Буретш сэні велӧдчисны Александр Шомысов и Максим Дёмин. На йылысь казьтывлӧм лоас пыр, юӧртіс правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Галина Габушева. Талун ми тіянкӧд чукӧртчим, медым нӧшта эськӧ на казьтыштны миян вокъяс, пияннымӧс, кодъяс сетісны ассьыныс олӧмсӧ, пуктісны юрнысӧ, медым олӧмыс лоис и Донбассын. Зэв ыджыд аттьӧ кӧсъя тіянлы ставныдлы висьтавны, ведь тайӧ тіян вӧлі инициативаыс асланыд, сьӧлӧмсяньыд. И чукӧртінныд сьӧм, закажитінныд мемориальнӧй доскасӧ. Зэв ыджыд аттьӧ. Ті бур вылас асьныд зэв ыджыд патриотъяс. Скӧрӧдумысь Александр Шомысов пӧгибнитіс тышын, кувсис 22-ӧд вося август 28-ӧд лунӧ. Максим Дёмин Кырнышаысь, служитіс Ленинград обласьтын контракт серти. Пӧгибнитіс 22-ӧд вося май 30-ӧд лунӧ.